الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеего баракаталъеги букӀине, жакъа цо дагьаб жо бицун тела нилъерго имамасул, имам ШафигӀи МухӀаммад бин Идрис, Аллагь жиндаса разилъаяс хӀакъалъулъ. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абурабила: «عالم قريش يملأ طباق الأرض علما», – абун. Ай гьелъул магӀна кколила, Къурайшазул цо гӀалим вукӀине вугин, жиндир гӀилмуялъ ракьул гьумер цӀезабурав. Гьанже, диналъул вацал, нилъер исламалда жаниб ункъо мазгьаб бугоха: ШафигӀиясул, Маликил, АхӀмадил, ХӀанбалил, АхӀмад бин ХӀанбалил. Гьезда гьоркьосан бищун, эмехалъ гьаб хӀадис имам АхӀмадица абунила, радияллагьу гӀангьу, гьаб хӀадис бугин относиться гьабулеб нилъер имамасде, ШафигӀи имамасде, щайгурелъул асул мазгьабалъул, асул гӀилмуялъул, асул гӀамалалъул, аса нахърилълъарал гӀадамазул цӀикӀкӀанила дуниял цӀунила асул абунха. Нилъер имам, Аллагь жиндаса разилъаяв, гьавун вуха 150 абилеб соналъ, гьижрияб, аварагас гьижра гьабун 150 сон армехалъ, гьев накълулъун вуго 204 абилеб соналъ. Гьеб сонги ккола гӀоло имам Абу ХӀанифа гьавурав, нилъер имам гьавурав 150 абилеб сон ккола гӀоло имам Абу ХӀанифа накълулъараб сон. Гьесул мазгьаб, диналъул вацал, насаб, то есть, нилъер имамасул насаб ГӀабдулманаф, умумул рикӀкӀунавун ГӀабдулманафиде щведал, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, умумузул лъабабилев, нилъер имамасул ичӀабилев кколев вугев. Ай гьагъаба цолъулеб буго аварагасулги, гӀалайгьиссалату вассалам, имам ШафигӀиясулги насаб. Нилъер имам ШафигӀи, радияллагьу гӀангьу, 9 сон байдал гьес Къуръан тӀубан лъугӀизабунаха. Гьанчи гьев имам ШафигӀияв цӀалун вуго Муслим бин Халид абурав Маккаялъул муфтиясухъ. Гъос фатваялъе изнуги кьун, дарс кьезе изнуги кьун, гьав унев вуго дов Маккаялдасан Мадинаялде имам Малик вугинги рагӀун. Имам Маликихъ щвелалде гьеб 15 сон балелде, гьенивго гьес МуватӀа, цо маккиясухъа МуватӀаги босун, МуватӀа буго хӀадисазул тӀехь имам Маликас хъвараб. Гьеб рекӀехъе лъазабун буго гьес лъабго или ичӀго къоялъ жаниб. КӀудияб тӀехь буго хӀадисал хъвараб. Гьеб гьедигӀан заманалда жаниб гьебги рекӀехъе лъазабун, имам ШафигӀи аравила Мадинаялде досухъе гӀилму босе. Гьанчи довгун данги чӀван, имам Маликица гьикъун буха: «Мун киса, лъил вас?» – жойин абун, «Дун МутӀалибав кколин, ай аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тухумалъул кколин», гьадин бицараб мехалъ, имам Маликас абун буха досде: «Дур, дир вас, кӀудияб, нахъа кӀудияб шаъну хӀал букӀине бугин, ай дур кӀудияв чи вахъине вугин», – абун. Хадуб имам ШафигӀияс байбихьанила гъосухъ гъоб жинцаго рекӀехъ лъазабураб, имам Маликас хъвараб МуватӀа гъосухъ цӀализе. Гьанже имам ШафигӀияс абулаанила жинда кколаанин дов имам Малик гъоб цӀалулеб мехалъ свакан ватилин, гьаниб гӀаги тезе бугин абилин. Имам Маликас абулаанила, гъов имам ШафигӀи вокьиялъ цӀалин, сахаб къоялъ гьеб гъоб цӀалул рукӀунани кӀиявго. Гьанчи цо нухалда имам Маликасухъе вачӀанила цо чи, гьанчи гьесул гӀилмуялъул, имам ШафигӀасул гӀилмуялъулги, имал камиллъиялъул гьитӀинго бицинин. Гъосухъ вачӀанила имам Маликасухъ цо чи, жинца босун, жив вугин хӀанчӀи ричул чи, бакъна рачун хӀанчӀи ричул чи. Гьанчи жинца гъобги бичун букӀан цо чиясе, дос гъов вачӀанин жиндир гӀарац нахъе кьейин, дос бакъан бачун гьечӀин абун. Жинца эмахалъ гьебги бичун букӀан досие, гьелъ бакъан бачунареб бугонани, жинца чӀужуялда цӀар тӀаманин абураб рагӀиги абун бичунги букӀанин гьеб. Гьанже жиндир чӀужуялда цӀар ккарабищин абун, Малик имамас цӀеханила дов чияс. ШафигӀи имам гьитӀинав чи, 15 сон барав чи аскӀов вукӀун вуго гъосда, Малик имамас абунила эмалъ дов чиясе жаваб гьабун, гьанчи дур чӀужуялъ нахъе нух гьечӀин, гьелда цӀар кканин абун. Хадув имам ШафигӀас изнуги тӀалаб гьабун абунила, цо жив кӀалъазе бегьилищин. Имам ШафигӀас абунила эмаха дов чиясе, дур чӀужуялда цӀар ккечӀин. Вагь, имам Маликас абунила, дуца кисани босун абул бугеб? Имам Маликица, имам ШафигӀас абунила, дов ФатӀимат бинту Къайс гьарулел йикӀанинха Абу Жагьмацацаги МугӀавиятицаги. Гьеб хӀадис, гьеб кинаб жо дуца бицун букӀан жинде. Малик имамас абулеб буго гьанчас. Гьанчи дой анин, аварагас аскӀове жий гьал кӀияв чияс гьарулев йигин гӀакълу дандбазеха. Хадув аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунила, гьев МугӀавият вугин мискинав чи, Абу Жагьмат вугин, имма жинца киданиги гӀанса гӀодоб лъоларев чи. Ай гъолъул магӀнаха рахӀат бокьулев, вегизе бокьулев, гӀарац гӀемерав, гъодинав бугелъи бугев чи вугин гъовинхайин. Гьелъ аварагас гъоб абунин, гӀалайгьиссалату вассалам, мажазалда, ай мисал бачунха, гӀанса гӀодоб лъоларин абуралъул магӀна. Гьадин кодоккун хъитӀа гӀанса гьунищ гуро гъоб, гъолъул магӀнаха гъоб рахӀат бокьулев, бугелъи бугев чи вугин абураб магӀнаха. Гьелъ аварагас гъоб гӀемерисеб мехалъ гъодин вукӀиналъ, рахӀатал вукӀиналъ, киданиги гӀанса гӀодоб лъоларев чийин абун гъосие, ай гӀемерисеб жо даиматун гьабун гъосие. Гьелъ гьанже ас гьикъун буго хӀанчӀи риччарав чиясда, дур гъоб хӀинчӀалъ гӀемерисеб мехалъ бакъанин ищин бачунеб, яги гӀемерисеб мехалъ бачинчӀищин чӀун бугунеб? ГӀемерисеб мехалъ бакъан бачунин абунила дов чияс. Гьелъ дов аварагас доб мажазалда мисал бачун гӀемерисеб нухалъ, гъо рахӀат бокьулев чи вукӀиналъ, гӀанса гӀодоцин лъоларин абураб гӀадинан, асулги гӀемерисеб мехалъ бакъан бачунеб бугелъул хӀинчӀалъ асул чӀужуял цӀар кколарин абунила. Цинги имам Малик досдаги хӀайранлъун, имам Маликас досие имат изну кьурабила шаргӀиял фатва бикьизе. Гьединго, диналъул вацал, имам ШафигӀияв, радияллагьу гӀангьу, гъов Абу ХӀанифа имамасул мутагӀилзабаца, чӀахӀиял чагӀаца досие цо хӀалбихьи гьабун суал кьурила, гьадинав чиясул хӀукму щиб букӀунеб? Жинца цо гел цӀуралъин тӀоцебесеб нухалъ гьекъанха, гьекъезе бегьулин гъосиевха, бацӀцӀадаб букӀунеб гъоб. КӀиабилеб нухалъ уже кӀиабилеб кӀалчӀазе, гьекъезе уже хӀарамалъун гъосие, гьеб кинани букӀунеб? ШафигӀи имамас абунила, гъоб тӀоцебесеб нухалъги гьекъон кӀиабилеб нухалъ гьекъелел гъосул мегӀенас биги чвахун, доб стаканал жаниб гъоб биялъ гъоб хъублъизабун, ил хӀарамлъун досиев. Гьеб гъоги гӀажаиблъанила асул гӀилмуялъухъ. Гьединго гъоз цоги цӀеханила асе хӀалбихьи гьабунха суал: кинал гӀадамалин жал ругел, жидеца Аллагь горесе суждаги гьабун, Аллагь горесе сужда гьабиялдалъун гьел Аллагьасеги рокьарал? Вагь, гьанже гӀажаиб жо ишха. Цинги имам ШафигӀияс абунила, гьел ругин дол малаикзаби, Аллагьас жидеде амру гьабурал Адамие сужда гьабейин абун. Аллагьасеги мутӀигӀлъун доз Адамие суждаги гьабурал, Аллагьасе дол хиралъизе хиралъарал. Гьединал чагӀи руха, диналъул вацал, ал имамзаби, гьадиналго манакъибал, гьадиналго историяби лъугьа-бахъинал руго хутӀарал имамзабазулги. Гьел цо нухалъ ШафигӀи имам дун Маккаялда вугеб мехалъ, гьитӀинав чиясда макьилъ вихьанила Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже авараг аскӀове ахӀанила гьав гьанив аскӀов гӀодов чӀезе вачӀайин абун, мун лъил тухумалъулин кколев? Жинца абунин абулев имам ШафигӀас, нужер вугин, Бичасул авараг. Цинги аварагас аскӀовегӀанги гӀодов чӀезе ахӀун, кӀал рагьинги абун, жиндирго хӀацӀу ШафигӀи имамасул мацӀалда, кӀутӀбузда, кӀалалда баханила. Цинги абунила, гьанже дуда Аллагьас баракат лъегин абун. Гьедин ворчӀун вуго ШафигӀи имам. Цоги нухалъ имамасда макьилъ вихьанила хӀарамалъул как бала кӀудияв, цо берцин ретӀелги ретӀарав, гьайбатав, жиндир берцинлъиялъ рагӀа-ракьан гьечӀев чи Масжидул ХӀарамалда имамлъи гьабун как бала. Гьанже имамлъи гьабун бахъараб мехалъ дов вуссанила доб гӀаламалъе дарс кьезе. Цинги жив досде аскӀовегӀан вилълъанила. Цинги аскӀовегӀан вилълъараб мехалъ, дос эмахалъ жиндихъе цӀадираби кьунила. ЦӀадираби кьунила, гъос эмал жиндие дугӀаги гьабунила. Хадуб жинца эмалъ гъо макьу къотӀулев чияс цӀехедал, доз абунила, дов гьев чи гъо, Бичасул авараг вукӀанила гъо бищун, Масжидул ХӀарамалда вуго имам, бищун кӀудияв имамлъиха вукӀунев. Дов Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, асухъе цӀадираби кьеялъул магӀнаха, ай гьас кинабго жо асул рагӀа-ракьан щун камиллъизе бугин абураб магӀна бугила гьелъул аварагас асухъе цӀадираби кьеялъул. Гьанже, диналъул вацал, цо-цо гӀадамал, алхӀамдулиллагь, нилъер росулъги, ахирзаман Дагъистаналдаги цӀакъ дагьлъул руго гьел гьедин абулел гӀадамал, нилъер росулъги гьечӀо гьел гьедин гӀадамал. Кинал гӀадамал? Ай, гьеб мазгьаб кквезе кколарила, Къуръан гьечӀомущи нилъеца цебе бугеб, Къуръаналдасан цӀалила, гьеле гурила дин ислам. Аварагас хӀадисал гьечӀомущил ругел, гьеле хӀадисги цӀалун гӀоларогущил, гьеле Къуръанги, гьеле хӀадисги гьеб гӀолин нилъее, мазгьабги, гьеб гьел гӀалимзабиги гьеб жо къваригӀунарила, тасаввуфги къваригӀунарин абулел гӀалим гӀадамал нилъер росулъ гьечӀо, алхӀамдулиллагь. Гьел нилъеца кутакалда рецц гьабизе ккараб жо буго гьеб. Гьанже гьеб кинха къваригӀунареб? Масала босанани, нусаза-азар миллион хӀадис бицаравгун, гьав аварагасдаса бахъараб жиндихъе щвезегӀан гьал бицарал чагӀазул цӀарал, дагьав чи щукӀуна, цо-цо хӀадисалъ гӀемерал чагӀи рукӀун аварагас бахъараб, имам Бухарияс щвезегӀан гьал бицарал. Гьагъав щивасул цӀарал, гьагъазул гӀадиллъи, ай шаргӀалъ рекъон хьвадулищ, хьвадурищ, гьагъазул гӀагарлъи, гьагъазул насаб щивав чиясул, гьеб кинаб жон цадахъ миллион хӀадис рекӀехъе лъалев имам Бухарицин вукӀана мазгьабал нахъвилълъарав, диналъул вацал. Ибн ХӀажар ГӀаскъалани, гъосде абулев хӀафиз абун, 100000 хӀадис бицаралгун, лъица бицар, гьебго цепочкагун, гьезул историягун кинаб рекӀехъе лъалев Ибн ХӀажар, гьединго имам ШагӀрани, гьел чӀахӀи-чӀахӀи имам Гъазали, гьез ккураб мазгьаб, гьанже цо-цо гӀадамал рахъун руго, мазгьаб къварагӀунарила. Къуръан-хӀадисалъан гьеб бакӀалъ хъущтӀула ималъул, диналъул вацал. Гьеб бакӀалъ доз жидерго дин ислам пасат гьабула. Гьеб Къуръан-хӀадис, мабдул къираатги, дурусу шифагьиятги цӀалун, нахӀву-сарфалъул тасрифги, унумузажги цӀалун лъалеб жо букӀунаро, диналъул вацал. Гьеб грамматикалъан, гӀараб мацӀалъан лъалеб жо букӀунаро Къуръан-хӀадис, гьелъие къварагӀуна мужтагьидзаби, гьал ункъавги имам вукӀана, мужтагьидул мутлакъ абула гьазде. Къуръан-хӀадисалдасан хабар гьечӀогун, хӀукму босе кӀолел чагӀи рукӀана гьал, мутлакъ. Цоги мужтагьидзаби рукӀуна, мазгьабал жанирго мужтагьидзаби. Например, имам Навави гӀадал, гъодинал чагӀи. Долги имам ШафигӀасда нахърилълъун рукӀана. Дозги имам ШафигӀас мазгьаб букӀана хӀалтӀизабула. Гъодинал чӀахӀиял чагӀацацин гъоб ккураб мехалъ, нилъее бищун маслахӀатаб букӀуна, нилъерго мазгьабалда нахъги рилълъун, нилъее ихтияр букӀуна бокьараб ункъо мазгьабалъул цоял нахъвилълъине. Ну, нилъ шафигӀиял рух, алхӀамдулиллагь. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб ункъого мазгьабалдаса къватӀирехун ккарав чи гьалаклъизе рес букӀуна стопроцентно. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьегиха, гьел имамзабазул адаб цӀунун, гьез малъухъе шаригӀат хӀалтӀизабизе.